Mu rukurikirane rw'ibiryago umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi wakoranye na bamwe mu bakenyezi b'abamenyeshamakuru mu ntumbero yo kwerekana uruhara, ubutwari n'ubukerebutsi bwabo mu kuguma bamenyesha amakuru ajanye n'umutekano muke hamwe n'ihonyangwa ry'agateka kazina muntu bibandanya kwibonekeza mu Burundi. Muri iki kiganiro kigira gatatu turakira Bella Gloria Kintore, umumenyeshamakuru w'umurundikazi akaba aharanira agateka kazina muntu, umwe mu bagira uruhara rukomeye mu gusigura ivyabaye mu Burundi mu myaka iheze. Bella Gloria aratubwira urugendo rwiwe mu mwuga wo kumenyesha amakuru n'icamuteye guhitamwo uwo mwuga ari umukenyezi w'umurundikazi. Umwuga wo kumenyesha amakuru ndawurimwo kuva muri 2014 unengeza amashuri. Hama icantumye nkunda uwo mwuga nuko novuga ko yari nakuze ndabikunda, yari nka passion. Hama ndavyiga ivyo nize muri universite, hama kubera gukunda kumviriza ingene abandi bavuga bamenyesha amakuru bo mu Burundi, twara twumviriza za CCB n'izindi, ngenda ndabikunda bukebuke. Hama ngira amahirwe rero ndatangura muri radio Isanganiro, yego nuko vyaje. Hama ngenda ndaza mu nyuma ndakorera muri radio Inzamba, yego nari nkiri umwana muto ngenda niga bukebuke nuko. Aragaruka kandi ku bibazo vyihariye abakenyezi b'abamenyesha amakuru bahura navyo mu gihe bariko barakora kuri dosiye zitoroshe, na cane cane mu gihe c'imyiyerekano yo mu 2015 yo kwiyamiriza ikiringo ca gatatu ca Petero Nkurunziza. Intambanyi ntizobura, ariko cambeje nuko novuga ko abakenyezi babaye intwari muri kiriya gihe, babaye intwari cane abakenyezi b'abamenyesha amakuru, ariko baragize intambanyi. Twari muri domaine abagabo bari benshi kurusha abagore. Hama wasanga rero abagore badashobora kuja kuri terrain bonyene, ugasanga hariho n'amasuje amwe badashobora gukora kubera ko ari abakenyezi, kubera ko harimwo byasaba kwiruka, byasaba kugira, ugasanga abakenyezi bari ngaho. Hama ikindi hariho n'intambanyi yo mu kibano. Umumenyesha amakuru wa kiriya gihe mu kibano baravuga ngo kanguye kwivanga mu bya politike, ugasanga mu kibano ntibariko baravyumva kimwe, ari uwo mugabo wiwe, ari izo nshuti no mu gihugu, ugasanga bavuga ngo uriya mukenyezi yubahutse ninde, barakeneye kumumenya, ugasanga ni ico kibazo bagize. Hama hariho n'ukuntu bari novuga ko bari vulnerable canke bari menacé kuko ari abakenyezi, kuko inguvu umugabo yari afise kiriya gihe sico kimwe n'iz'umukenyezi. Umukenyezi yaravuga, bashobora no kumuviora, barashobora no kumumenasa ko bashobora kumugirira nabi. Yego ni intambanyi nyinshi umuntu yagiye agira kugira ngo ashobore gutororokanya amakuru muri kiriya gihe, ariko hamwe n'ivyo vyarakunze. Umukenyezi yashoboye gufata iyo foto, umukenyezi yashoboye gufata iyo nkuru. Nukuri abakenyezi babaye intwari muri kiriya gihe, nubwo intambanyi zitabuze, ariko barashoboye kugira ico bakoze nk'abakenyezi. Bella Gloria asigura ukuntu ibikorwa vy'abo bakenyezi vyamubereye inkomezi, bikongera bikagira uruhara mu rugamba rwiwe rwo gukingira no guteza imbere agateka kazina muntu. Urumva hamwe n'izo ntambanyi nyene ko ndakubwira, habayemo no guhunga igihugu kubera ko abantu batariko baravyumva kumwe. Hama rero nyuma yo guhunga ico gihugu, ubuzima bwarabandanije. Umukenyezi ntiyicaye, ari we jewe, ari we wewe, ari we abantu bamenyesha amakuru bari ngaha ntibicaye. Barabaye amajwi y'abandi bakenyezi batavuze, baravuze ivyo abandi bakenyezi badashobora kuvuga, baravugiye abakenyezi, baravugiye abakobwa, eka baravugiye n'abagabo. Rero muri ivyo nivyo vyatumye numva ntewe intege n'umukenyezi, avuga nti mbega kubera iki ivyo nakora mu Burundi, kubera iki ntobandanya mparanira agateka kazina muntu, kubera iki ntobandanya mvugira abo bantu bariko baragirirwa nabi, kubera iki ntobandanya mvugira
abo bantu batagira ababavugira, numva kuba umukenyezi uyu munsi ariko arakandamizwa, numva ntwari nkwiye kugira uruhara mu ikandamizwa ryiwe, ahubwo nayo nkwiye guhaguruka avuga ngo oya, ibi bintu umukenyezi ntiyarakwiye kumera gutya, nkaharanira agateka k'umukenyezi, nkaharanira agateka k'umurundi uwo ari we wese. Nivyo rero nivyo byanteye guhaguruka avuga nti mbega ko mu 2015 byakunze hariho umuntu ariko aranyiruka inyuma, kubera iki ubu mfise amahoro, ubu byitwa ko jewe ndi mu buhungiro uyu munsi, ntovugira bariya uyu munsi badashobora no kuronka aho bavugira. Nuko niko byagenze. Kubwiwe ivyo vyegeranyo n'inkuru bakoze byafashije gushira ahabona ihonyangwa ry'agateka kazina muntu, ndetse bikagira uruhara mu gukingira ubuzima bwa benshi. Urabona si umukenyezi gusa n'abagabo muri rusange barabikoze, ariko umukenyezi, iyo foto umukenyezi yafashe cyo kumwe niyo umugabo yafashe, iyo foto, ayo makuru yatanze byatumye bitanga ikintu novuga ngo ni ivyemezo vy'uko mu Burundi ariko haraba ihonyangwa ry'agateka kazina muntu. Ivyo bintu nivyo twatwaye, nivyo batwaye muri CPI kugira ngo amatohoza no munsi atangure gukorwa ku bari bakoze amabi bahonyanze agateka kazina muntu muri 2015. Rero novuga ko ugiye no kuraba nk'akarorero kera twarakunda kubona muri za 2015-2016, twarakunda kubona ku mbuga ngurukana bumenyi, twakunda kubona ngo alerte umuntu yapfuye. Byabikoze abagabo gusa, n'abagore hariho abariko barabikora. Bivuga ngo uwo mugore arafise ikintu yaterereye kugira ngo uyu muntu bakoreye bashize ku mbuga ngurukana bumenyi ko afashwe, barashobora kugira ka alerte avuga ati uyu muntu arafashwe, bagaca bamurekura kubera ko umukenyezi yabishize ku mbuga ngurukana bumenyi bakabimenya. Rero nibaza ko kuba umukenyezi ashobora kuvuga ngo gushira habona amabi ariko arakorwa mu Burundi, gushira habona abantu bariko baratotezwa, bariko bafatwa ku nguvu, bafatwa banyuruzwa, babukaburirwa irengero, umukenyezi yarabigizemo uruhara. Nyine byo byatumye ivyo vyemezo byose byo batwaye muri CPI, ubu amatohoza akaba ariko arakorwa kugira ngo abantu bafise uruhara mu ihonyangwa ry'agateka kazina muntu mu mabi yakorewe abarundi mu 2015 bitebuke bazoshigwe intayo izobakubite mu gahanga.